Bauru. Thank you.
Vai lá. Bağırım. Oh bağırım. Vai turundur. Thank you.
Şimdi şey işte bu. Жігіттер, былай тұрасыңдар ма енді? Бауырым, былай тұрасың ба? Бой тросс норма. Thank you.
жігіттер. Жігіттер, мен сіздерге қазақша айттым ғой, ё-моё. Реально мешаете, ё-моё. Мен вроде қазақша айтқан сияқтымын да негізі. Thank you.
они же кивал сейчас. Пятый. Қазір анау орау, записке жазылып қалсын. Біз сол үшін айтып отырмын, әнде де ұзлау өзі.